Hai nama berita kita semua nyadi ngarap kita semua sama gerai lantang senang selalu mujur dalam semua pengawa uhh lebih agi maya uhh diatu bala ne penyakit covid 19 benung ngerekai serta menua kitai ake sampai bisi 180 uhh lebih kes kemari ake chukup balat. Nyadi saritu tujuh hari bulan dua, 2021 Aku ngarap ka kitai semua gerai lantang senang semua. Nyadi enggau peluang tu aku ka meri terima kasih enggau bala kita ti udah meri duit sukung duit tulung pasal uhh siku indu ti datai ari Johor pulai ngagai menua Pasai tegal ti ngulu pemati apai iya. Nyadi semua duit tulung ti digumpul aku ari group WhatsApp Pingat Tuai lima iti group Pingat Tuai lalu ari follower ba Facebook. uhh subscriber ari ruai rumah panjai kitai penyampau penyampau iya iya nya 487 ringgit uhh terima kasih haha okay nyadi ngarak ka Tuhan merekat ka pengawa kita awak ka kita tu tadi pan sama sama uhh nyaga pengerai nyaga pengelikun diri empu au nyadi aku meda uhh sida iya ke nulung bala ke nulung tu ukai reti bisi tang Nulung ketegal sama bekunsi kena ngenataika penyinu uhh ngagai tudah ti ditinggal penusah ketegal keterubah rumah panjai sida iya angus, kedua uhh apai iya parai udah apai iya parai iya lalu pulai ari Johor ke menua Pasai dia uhh udah iya tadi enda mukai mukai iya lalu ditemu. Positif covid 19 uhh nyadi maya pulai iya enda nemu diri orang ngasuh iya pulai iya pulai mah ok nyadi kitai enda nemu nama penanggul kebuah enda dikuarantin lalu diasuh kuarantin ba rumah panjai engka ketegal uhh enda chukup staff kini KKM kitai enda nemu laban maya nya maya iya pulai penyakit covid 19 nya sigi udah bisi ba sibu engka bisi kurang staff nya kebuah orang enda ulih uhh ngiga iya ga terus ngambi iya ga lebuh orang iya ditemu uhh positif covid 19 ukai ketegal iya rari tauka belalai au tang orang uhh enda ulih ngiga enda ulih contact ketegal dia nadai line orang pan nadai ulih ngambi enda nemu enda kebuah menyebut tadi engka enda chukup staff okay uhh nyadi uhh Iya mega bisi meri terima kasih ngagai semua bala kita. Nyadi jaku iya ku iya meri uhh jaku terima kasih ngagai semua bala ba group WhatsApp tauka follower FB tauka subscriber ba YouTube Ruai Rumah Panjai Kitai ti udah sama meri duit tulung. Terima kasih mayuh-mayuh uhh nya munyi jaku ari endo ti datai ari menda pasai ti ditinggang penusah ketegal uhh pemati apai iya rumah sida iya angus udah nya tadi iya kena penyakit covid 19 udah nya tadi ke penudi. uhh aki enggau ini iya parai sereta hari. Tang aki enggau ini iya parai ukai ketegal penyakit covid 19 ketegal aki iya tu tadi kena asma. Nadai orang nganjung bala sida iya mayuh kena kuarantin nadai orang terung panjai ngiga kiat kiat nadai nadai orang ulih nganjung ujung ujung nyau mati diri uhh tudah aki kasih amat. Udah nya datai ba hospital aku ninga berita iya uhh ini iya pan mati angkat nya mati kelutus ati sereta dua dalam sehari. Nyadi. Chukup sinu lah uhh nyadi taja pan maka nya aku meda uhh iya tu siku orang ti kering ati kuat semangat taja pan mayuh orang ngutuk besalah ke iya ketegal orang ke enda nemu cherita ke bendar cherita ti amai nyadi tang sepengudah aku madah ke berita ti amai amai nyadi ba ruai rumah panjai uhh ari nya pan nyu mayuh orang sinu. Lalu meri duit tulung baka ke dipadah aku tu tadi au 487 ringgit. uhh Nyadi terima kasih ngagai bala kita uhh Tuhan aja ulih malas pemanah kita ngagai iya. Nyadi aku arap ke kitai tu tadi sama-sama uhh meri peransang lah baka tu chara iya. Nya dek nya kebuah ku ngaga tu baka tu awak ke kitai nemu nama utai patut digaga ke kitai enti maya ditinggang penusah baka tu. Beri peransang ngagai sida iya. Awak ke sida tetap kering laban uhh penanggul ke datai baka tu. Nyadi aku uhh mega bisi bala ti positif covid 19. Nyadi bala orang ti kena penyakit covid 19 tu aku minta kita tu sama sama meri uhh jaku peransang ngagai sida iya. Awak ke sida kering. Anang sida iya tu tadi disebut da begitu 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 negatif anang lah au. Nyadi orang ke sakit covid 19 mega mesti pikir positif. Kelimpah ari nyaga pengerai kitai tu nyaga pemakai kitai selalu cergas reda regas ku kitai uhh kitai mega mesti pikir positif di dalam ati diri empu. Mesti kuat. Mesti kuat ngelaban penyakit nya. Pikir positif. Anang pikir ti negatif negatif utai nya tadi ngasuh imuniti kitai tu tadi nyu labuh nyu kurang. Ngujung ujung kitai tu tadi nyu majak sakit. Au pikir positif. Laban aku ninga penyakit tu tadi uhh ulih dilaban kitai uhh ngena chara psikologi, ngena chara pemakai enggau gaya idup kitai inya. Kitai bemain awak kitai regas deh uhh nyadi aku ninga sida dikurantin pun sama sida iya semina diabas chek suhu iya nadai bisi vaksin ubat ti khas kena uhh munuh igi penyakit tu. Au chara iya diri empu ati diri empu mesti raban. Nyadi kitai bukai sukung sida iya meri peransang ngagai sida iya anang anang jaku negatif anang jaku ngutuk sida iya laban. Ketemu aku lah nadai siku kitai Iban kitai mensia di dunya tu ka ke penyakit tu. Lain lah cerita nganti tu tadi sengaja kiak kiak bejalai segau segau ngelaban atur perintah semua nadai niti SOP aaa nya ne sigi amat salah lah au sampai sida. Tang utai nya tadi pan ukai kitai ke ngukum sida iya perintah bisi aaa atur undang undang. Perintah bisi atur undang undang lalu ngukum bala orang nya ti salah ukum seribu ringgit sema sida iya enda nitihka atur enggau undang undang. Au nyadi sema bala kaban belayan kitai bisi kena penyakit tu beri peransang ngagai sida iya beri sukung ngagai sida iya telefon ngagai sida iya aaa awak sida tu semampai kuat bisi pengering ba ati aaa diri empu au. Nyadi aku mega suah meh mesan ba ba Facebook ba Ruai rumah panjai pan bisi, ari lagu pan bisi, lagu nama ke gaga ku nya anak rega regap rega regap uhh kaban aku bisi ngasuh aku oh manah ngaga lagu nya pia ne ku. Bisi siti da lagu da gaga aku takah tiga repa ka berau da gaga aku, aku meh pengawa da tu au nyadi ba ba radio pan aku bisi bejaku diasuh sida uhh YFM Miri bejaku pasal uhh jaku pesan jaku tangkan ukai ku nemu ukai ku pandai enda. Tang sida iya ngasuh aku bejaku, aku bejaku lah meri pesan awak kita sama nemu nyaga SOP meh kini uhh chara kitai uhh nyeliah ka diri ari kena penyakit tu tauka enti kitai kena penyakit tu nama ti patut digaga kitai. Au nyadi ba ruai rumah panjai tu mungkin nya mega aku ngarap ka kitai ba ruai rumah panjai tu semampai begempung seati Anang sesekali kitai tu tadi muai betimbal jaku, muai jaku jai, betimbal jaku pasal jaku kena manah nya ukai tuju kitai ngaga uhh youtube ke baka tu. Nyadi youtube ti digaga kena kitai uhh nama nya uhh mantai ka penyiru ati ngagai orang madah utai ke amai amai nyadi kelimpah ari kitai tu tadi ninga agi tapi ngetuai iya ta asal Kitai kitai dia mega belajar pasal adat asal main kitai Iban baka jerita Empari Teban Besi tu sida iya tu tadi uhh nama nya nyu main pangka sida okay sida ke selumbung laban sida uhh Kunchit Kemali main pangka. Aku kala main pangka suba apu nganti pangka aku perancit jauh meh nya beh amat enda bula nya. Giga giga enda temu hari nya malam neh uhh nyadi nya adat asal main kitai Iban ti patut dikingat. Kitai taja pa kitai nyenda main pangka ke diatu au maya padi ngandung ku anu tuai au tau main pangka udah nyengetau enda tau agi enda tau agi okay nyadi uhh nya meh tuju kitai ngaga youtube tu kena kitai madah ka jerita ke amai amai nyadi kena kitai begempung kena kitai seati ngingat ka akai aki ini kitai okay uhh sama empai nyaga pengerai selalu jogging besenam okay awak kitai perlu bekebun ka. Enti enda nya pan uhh makai vitamin okay makai vitamin. Nyadi enti orang ke sakit dinga aku lah orang ke dinga aku orang ke sakit tu tadi sida nadai bisi ubat khas sida ito tadi munyi ke padah aku tadi uhh ngena psikologi okay makai vitamin. Aku makai vitamin ku uhh suba nadai ku kiruh makai vitamin ketegal nyo uhh pengerekai penyakit tu aku makai vitamin vitamin C nambah lah siti tu uhh 40. 42 ringgit 50 sen uhh cukup lah 100 igi 100 igi tiga bulan makai tu nganti siku uhh iya cukup cover de uhh laban enti kita udah kena sakit lagi tusah ka ngatur iya baru ne pia sebedau kena manah kitai uhh nyaga pengerai okay uhh vitamin okay nyadi nya aja jaku aku arap ka kitai tu tadi sama ati ari uhh ruai rumah panjai tauka ari uhh Facebook. Tauka group WhatsApp. Ok enggau peluang tu terima kasih sekali agi ngagai kita ti udah meri duit uhh tulung ngagai endo ti datai ari Pasai Sibu nya. Tuhan merekat kita semua arap ka kita tu tadi diseliahka ari utai ke enda manah nyadi au sama besampi sama nyaga pengelikun sama nyaga SOP awak kita tu uhh enda uhh kena uhh utai ke enda manah baka tu. Kerja ne siga meh kerja okay ngan nyadi kita enda kerja au tang mesti nyaga resipi laban enti kitai kena bukai kitai aja ke pedis apai indai diri menyadi semua diri sebilik. Enti kitai aja kena ne ngawa nyau ngerampit diri sebilik nama penyadi nya kebuah aku diatu anak aku enda asuh aku nulung sekul uhh anak anak nulung sekul dulu ka aku ngene iya. Udah nya bini aku pan asuh aku muka kedai anang ngawa anang muka kedai nibun nulung kerja ku ngene iya. Ok nyaga pengelikun, pengelikun pengerai penting agi. Au duit ne siga meh beguna ke duit meh kitai nadai ku enggau tang enti ulih seliah ke enti ulih seliah lah au. Nya aja ari aku nyadi arap ka share uhh uhh nama nya YouTube tu ok awak kita sama nemu nyaga pengerai nyaga pengelikun diri empu terus besukung uhh subscribe share like comment uhh ruai rumah panjai kitai. Ari aku Malala. Terima kasih.